Noj qab nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces uas kuv los qhia peb mus khuam peb lub Pi Network na. Ces kuv los hais rau ntawm no tam sim no uas ib yam tam sim no yog muaj mainnet kiv tuaj xwb na, tias mainnet kiv no ces peb tsuas, thaum twg mainnet kiv xwb ho tsis tau muaj KYC tuaj na, thaum twg peb KYC tag mas peb qhov nyiaj peb daug mas thiaj los rau tom uas peb lub hnab nyiaj na. Txawm muaj mainnet kiv tuaj peb tsis tau KYC ces peb tsis tau xab meej zeej teev ces peb qhov nyiaj tseem nyob ntawm lub Pi xwb tsis tau los tom lub hnab nyiaj na. Ces uas mainnet kiv mas peb tsis tau muag na. Txawm peb KYC tag peb qhov nyiaj los rau tom peb lub hnab nyiaj tsis kav mas peb tsis tau muag, koj tsis tau chuyển rau kuv, kuv tsis tau chuyển rau koj, yog chuyển li ntawd mas lawv yuav muab yus lub taij khuam kaw na. Mas txhob chuyển li ntawd mas peb tsuas, lawv tsuas pub peb mus yuav cov khoom nyob rau hauv lub Pi Chainmail xwb na. Ho koj tsis yuav hauv los ces kuj cia li xwb, koj cia muab nws khuam muab nws kaw mus tso tseg lwm hnub lawv lub mam mawm no ces koj mam li muag, yog muaj nqis koj mam muag xwb, hais tias tsis muaj nqis thiab ces lossis koj tsis xav muag no ces koj rov qab mam rov qab muab, koj mam rov qab muab nws kaw thiab, kaw mus thiab, kaw ib yam hais rau lub hlis yog ib xyoos, peb lub xyoos kuj nyob ntawm koj xwb na. Ces ua thaum uas peb tsis tau tau KYC no peb cov nyiaj tseem nyob ntawm peb lub Pi xwb na. Kuv hais li no xwb os, ces ua peb KYC tag no ces peb qhov nyiaj thiaj los rau tom peb lub hnab nyiaj. Peb qhov nyiaj peb khawb tau thiaj los rau tom peb lub hnab nyiaj no na. Ho peb qhov uas peb lub voos txog npaum mawm peb tag, peb ua lub voos txog npaum mawm ces peb qhov, peb lub Pi koj nws tam tau lus daug thiab uas peb mus chuyển Z los ces qhov koj ces nws mam los zog zog. Peb cov Z lawv vượt qua KYC ces qhov nyiaj peb chuyển tau Z los peb tau ib qho hoa hồng me me ces qhov ntawd mam li los rau hauv peb lub hnab nyiaj, mam los rau hauv peb lub Pi thiab ua li na. Ces yus khuam ces yog yus khuam qhov uas yus daug solo yus ib leeg daug xwb, qhov cov nyiaj yus chuyển Z thiab lub voos txog npaum mawm mas nws tsis tau los, yus khuam tsis tau li na. Ces kuv qhia peb mus khuam na, ces ua kuv qhia peb mus nkag mus rau, tam sim no kuv nkag rau kuv lub no ces tshwm no yog peb nkag rau tas tshwm li no na, ces peb nias rau saum peb kab saum no, peb mus rau qhov uas peb kab saum no na, nias rau saum peb lub Pi ces nias rau qhov mainnet no, mainnet no, ces tshwm no na, ces nej mus rau nram no na. Nej mus rau nram qhov uas lub ntxheb no yom, lub bánh răng no, thiết lập tỷ lệ khóa no yom. Nej nias rau no ces tshwm no ces thaum nej xav khuam li cas kuj tau na. Ntawm no nej khuam li cas kuj nyob ntawm nej na, khuam ib yam hais ib xyoos los yog peb xyoos los yog rau lub hlis los yog ob tuag no nyob ntawm nej na. Qhov no ces yus khuam li cas kuj nyob ntawm yus tso. Yus yeej khuam ntau yeej khuam ntev ces nws yeej khawb tau ntau khawb tau nrawm dua rau yus li xwb na. Ces nyob ntawm kuv ces kuv hais ib kiag ib yam ntawm kuv tus kheej ces kuv xav li no. Tej zaum yuav muaj rau mam kiv no yuav tau muaj rau lub ib hlis no mus txog lub rau hlis. Ces sawv daws nyiam khuam ib yam kuv khuam ces peb khuam no, kuv xav tias qhov no yog ib qho nyob rau ntawm peb, yog peb maj maj muag yuav zoo no. Ib zaug peb muag tsis tau txawm muaj nqis txawm KYC tag ne, li mainnet ne, no mainnet kiv no ces peb muag tsis tau ces peb khuam li rau lub hlis tso. Rau lub hlis tso peb khuam txawm 100% kuj xij, saum no peb khuam 100% kuj xij. Peb kwv tso rau lub hlis ua ntej tso, thaum twg ib yam hais txij lub rau hli nce mus saud ces tej zaum lub mam mawm na, mam li mawm. Thaum ntawd ces peb tau hais tej zaum yuav mawm no na, lawv hais mas lawv tsis tau hais tiag tiam sis lawv tej zaum ib yam kham nam mas yuav mawm li os. Peb kwv khuam rau lub hlis tso, txog lub rau hli nce saud ces yog lawv mam mawm no ces thaum ntawd nws mus kết hợp ib yam mus kết nối lawv cov blockchain, ces thaum ntawd ces muaj nqis ces peb mam li muag. Ho tsis muaj nqis no ces peb mam rov qab kaw, rov qab khuam ib lwm, muab kaw ces kaw rau lub hlis thiab kuj tau, ho tsis kaw rau lub hlis ces peb tsis kaw rau lub hlis, peb kaw ib xyoos kuj tau, peb xyoos kuj tau. Ntawm kuv ces kuv tus kheej ces kuv xav li ntawd, vim ib zaug no txawm tias koj cov khuam ob tuag ne, li cas los nws tsis muaj ib qho zoo rau yus no, nws tsis, vim koj kuj xav yuav cov khoom nyob rau saum online saum Pi Chainmail no ces koj kuj khuam tsawg xwb, ho tias koj tsis xav yuav no ces ua nej kwv khuam rau lub hlis zoo yam kuv tso, thaum twg tag lub hli rau yog tias nce lawm saud tias lawv mam mawm no ces thaum ntawd peb mam li mus khuam, lawv mam mawm no ces yog muaj nqis peb muag, ho tsis muaj nqis peb mam rov qab khuam ib lwm kuj tsis ua cas. Ho Ho tus nej tsis ua li kuv no ces nej cia li khuav ib xyoos kuj tau, tsis khuav peb xyoos kuj tau, ntawm no nej xav tso 90 feem pua los 50 feem pua los yog tias 100 feem pua nyob ntawm nej. Ntawm kuv tus kheej ces kuv xav ib kiav, ntawm kuv tus kheej ces kuv xav ib qho zoo no, yog tias nej nyiam ces ua raws ib yam kuv. Vim tias txog lub rau hli nce liam saud ces lawv mam mawm na, ces thaum ntawd tej zaum peb yuav tau muag, thaum ntawd lawv mam mawm lawm mas lawv keb nuav rau tej blockchain ib yam hais yus tau hais muag na. Mas thaum ntawd mas yog muaj nqis ces cia muag thaum ntawd kuj tau. Yog tsis muaj nqis yog tias yus tseem xav kom tau ntau, tus nqi siab me ntsis thiab no ces yus thaum ntawd ces nws ib yam txog thaum lub rau hli. Tam sim no peb khuav ces txog lub rau hli ces nws hej ham na ces peb mam rov qab khuav ib lwm, peb mam rov qab khuav ib lwm mus thiab ua li mas. Tsis muaj nqis, yog muaj nqis peb muag, tsis muaj nqis ces peb rov qab khuav ib lwm mus thiab. Thaum ntawd ces koj xav khuav rau lub hli kom tag kiag xyoo tsis kuj tau, ho koj tsis xav khuav rau lub hli ces koj khuav kiag ib xyoo los peb xyoo nyob ntawm koj na. Ces zoo li yam no yom. Yog nej tsis khuav no ces nej nias rau saum lub no kom tshem mus ces nej lug xwb, tab sis kuv ces kuv nyob puag tom no puag ta na, tab sis kuv yog kuv tso ntawm qhov lub rau lub hli no, xauv thav no na. Saum no kuv tso, saum no ces kuv tso uas 100% no na. Nej rub nram no muaj qhov lug na, qhov lug no na. Ces đã cập nhật cài đặt khóa no na. Saum no thành công na. Ces nias lub zau ib no ces tau na. No na. No, saib os. Rov qab thim los na. Rov qab kuv rov qab mus nkag mus na, ces rov qab nias saum lub peb kab saum ces nias qhov mainnet ces tshwm no ne, mus rau ntawm lub npeev za na. Ne, kuv twb liu tau ces nyob ntawm lub rau hli no ne. Ces yuav li no na. Ces kuv los ntsib sawv daws li no xwb ces peb yuav li no na. Kuv ua sai xwb na.